Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, pura Rohingya zati báiyain, báiyain, bóinain, ekkán hotá ekbar hoiyí ar hoitó mon no accíl ní. Eçé barbad dekír de, koum loiré goddarai gorédde, barbad dekír. Aró tura gorí no hoi no farir. Ze maiyafuwa niki Amerikanottú ókkoloré de asé gutá mari mari, maiyafuwaindor adot, bura buri murubbi ókkol táile aib no goijjó. Maiyafuwainde de asé lamar farar mazé oñl mare de endilla gorí eré hotá hoór. Yó kiyólla inottú endilla kuaic ói giyé de. Fura koumor loi goddarai gorí hotá hoór. Yar baade Allar Kuran loi, din Islam loi goddarai gorí hotá hoór. Buijjó né báiyain? Etolla bóli ar tura gorí no hoi no farir. Agó kissú hoi felaiyí, maiyafuwa beçi íbar hotá fúniyeré. Toi ar no hoiyúm bóli mone accíl, nizam mari táito mone accíl. Yá de asé íbar TikTok or mazé, YouTube or mazé íbar halot dekí de, koum loiyeré de, Allar din Islam loi bicí goddarai gorí. Etolla aró tura gorí hoó foré báiyain, no hoilé de asé ókta ói zaibói. Maiyafuwa íba óilde Amerikan zaiyeré de asé, Amerikanor ehónor mazé de asé, honó neká sára, honó kiya sára, goru sóloddilla gorí zut zade wá. Híin dekíyeré de asé, ítarattú híin gom lagedde, din Islam foórai félar. Yar baade asé koum thíyar loi goddarai gorér. Koum thíyar loi de asé goddarai gorí hotá hoór. Buijjó né báiyain? Allar nobiye Kuran nazel óiye de, héçe bútore de asé maiyafuwaindor forodar babote duwá sura nazel óiye bóli hoó. Añára fúnni moloi alem ókkole hoiyé de, forodar babote sura nazel óibar agottú maiyafuwain de asé beforodar sáte dóro hoddúr duré giyé. Ettú aññí no, tore Kuranor forodar de asé sura nazel óiye. Eddur mazé maiyafuwain eddur mazé de asé zoñlor bútore honó ekkánor mazé de asé nizor jisimore hefazot goríbolla. Ehónor mazé zoñlor ar guale de asé boi táikke góror mazé hóbor di. Ehónor mazé burha loi za bái. Foroda hefazot goré de ziníc hoór ín loi za bái. Ín de asé beráiyeré toi ehónor mazé algolottú neeliyé górot aiccí. Emotto Kuranor mazé nazel óiye ar ítara de asé ehónor bútore ínoré de asé, Allar hókum, Allar order de asé mainné, maniyeré de asé din Islamoré félaiye. Eén uggúa Kuranor de asé, ibá ki hoór? Óde ín Kuranot asé néki? Ín añárattú mone ze mone hoó, eén goijjé, añára mone hoilé lendóin aiccó. Eén hoódde maiyafuwa íba. Te surotor Allar Kuranor golloi goddarai gorér, din Islam loi goddarai gorér, fura koum loi goddarai gorér. Ibá oñloré hoikká gorí, boçiyóre, keéng gorí, oñloré gutá mari mari hotá hoór, onará deikkó né? Gom gorí kéyal gorí saiyó. Ibá oñloré zendilla gorí boitté, uggúare uá gorí, ar uggúa, aró hossá indi boçiyóre gutá mari mari hotá hoódde. Gutá ibá hoçé mare de ítara, oñloré engori boçiyóre hoçé mare de. Ítara keéng dóre lamar mikká zagar mazé mare de íne. Ín maitte maitte kuac ói giyé de, ehón mazé koum loi hotá hoódde éçe yó, oñl ibá marer, buijjó né? Te maiyafuain hoóde ín foñsile bicí hóraf, bicí bac uçé. Gura 6 macóre nac gorí féle bóle moloi alem ókkole hoiyé de fúinni. Uggúa maiyafua zodi borbad goillé, gura somaj borbad giyé. Uggúa morot borbad goillé, ete ekzon borbad giyé de, gura somaj hono borbad no zai. Yó maiyafua ibá ekdom zettót borbad giyói, fura koum cíya borbad giyói fán óiye, fura koum cíyare borbad di félar. Toi yíare étolla ehónor mazé goddar maiyafua ibáre de asé, ze zintí fai indi rok dóra, dat báñga zuab doonnán bicí zorurot óiye bái. Hé? Zedún niki maiyafuain de asé, lidar kólaibálla, koumolla bálai goríyum, en hoiyóre hotá hoór, iín beggún Mogor dalal ókkol, beggún Mogor dalal. Hé? Ambiya Farbin hoó, fólana hoó, Ma Wewin hoó, ehónor mazé areggúa Australiattú, ki nam hoó, namman fora giyói, íba hoó, beggún Mogor dalal ókkol, í koumor dei no fare, koumore besi hái faille gom, besi hái no faille koumor uore, koumolla buli goddari goríbo báiya. Buijjó né? Maiyafuain iín Mog beci gom lage ítarattú. Ítarattú Mog beci gom lage. Buijjó né? Koumore besi hoón, Mogore de asé bála buli hoón, Mogor loi, Mogore de asé tabbegiri gorón. Hé? Mogore de asé dui tul hoón, ítarar ham óilde. Buijjó né? Koum iíne de asé, maiyafuain iíne, koumor gunár ibade, koumor luksán bade, koumor tobáhi bade, fúañti fúañti Islami dórmor foijjonto goddari gorér, Islami dórmor uore tobáhi gorér, ar noóile gorér né no gorér tuáñra só. Din Islamor mazé forodar hefazot goitté hoói, Kuranor mazé Allaye hoói de hotá. Buijjó né? Allar nobir hádis asé, Kuranor mazé asé, Kuranor mazé sura asé. Allaye órdar diyé, tuáñra forodar hefazot goró, tuáñra jisimor hefazot goró. Ehónor mazé tará de asé híin no goré. Ude Rohingya dheres ín uddá no lodde. Direct Mogottún ar Mog suleri di félaiye, sina kúli di félaiye. Hé, maiyafuain íne. Te íne na aró goddar, íne na ki koumor bálai goríbo de? Báiye, direct sina kúli suleri di félaiye. Rohingya maiyafuain de, Rohingya dheres uggúa asé de mane. Toikka matát diye, fura hamis gat diye, hoto cúndor gorí longi bida. Hé, maiyafuain de asé dui atta, tin atta numal matát diye, zorir numal. Ehónor mazé asé allam bazu gat diye. Hoto cúndor dheres nai Rohingya koumor. Dheres íba foijjonto no finde de, íba uddá gat no di. Direct Mogor dheres loiyóre buli koumor bálai gorér de. Báiya. Iín maiyafuaindóre dat báñga, dat báñga zuab do fura koume. Ar noóile asé iín koum borbad di félaibo, koumor somazore luksán goríbo, din Islamore de asé luksán goríbo, din Islamore hótom goríbo, din Islamor loi goddari gorér, Allar loi goddari gorér, fura koum loi goddari gorér. Yián hoiyum báiyain, kiyólla faredde maiyafuain to ahol bacca. Tuh. Oke. Sama-sama. Ya, ya. Etolla hoitó saiyum de báiyain, yián gom gorí húciyar gorí, maiyafuain ínore dat báñga zuab do, noóile de asé koumore hótom gorí félaibo. Koumore de asé koum cíyare fosai félaibo. E hotá hoilam bái, onora buzi faijjón buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.